Bienvini madam, misie dan sa zournal la. Bonswar, nou get bann tit. Gouvernman pou inzekte 150 milion roupi adisionel pou sibvansionn set prodwi de baz, seki bann fami morisienn pli itilize. Pandan bann 18 dernie mwa, Leta finn debours 1,2 miliar roupi, anviron 300 mark konserne, ki konsern sirtou bann prodwi letie, grin sek, diber ek konserv. Premie etap Housing and Population Census 2022 pe demare dan de zour. Li konsist a resansman nasional de tou bann batiman de nou repiblik. Dan de mwa, pou ena resansman de lapopilasion. Enn premie dan Losean Indien, apartir mwa septam, bann zanfan ki finn ne sourd, zot pou kapav fer enn loperasion ki apel inplan kokleer. Ipism, lantrennman finn repran gramatin dan Champ de Mars anba sipervizion Horse Racing Division. Deor, lager dan Likrenn, Antonio Guterres inn gagn sok kan finn ena bann frap lor Kiev alor ki li ti pe vizit sa pei la. Mersi madam, misie pou fidelite. Gouvernman pou inzekte 150 milion roupi adisionel pou sibvansionn set prodwi de baz parmi seki bann fami morisienn pli itilize. Pandan sa bann 18 dernie mwa la, Leta finn debours 1,2 miliar roupi pou soulaz bann portfey de bann Morisien an sa peryod ogmantasion mondial de bann pri. Selon minis Komers Soodesh Callichurn, sa sibvansion adisionel la, li aplik a lalis koumsa: prodwi letie, fromaz, delwil, grin sek, diber ek konserv, anviron 300 mark konserne. Nou ekout deklarasion minis Soodesh Callichurn. Gouvernman finn inzekte 150 milion adisionel, an sis de sa kas ki nou ti earmark depi lane pase, a oter de 1,2 miliar. Les mo explike kifer, hein. Depi lane dernie, bann kou inportasion finn ogmante, e pe kontign ogmante. E kou ki bann inportater pou inport bann prodwi dan lefitir, sa osi pe kontign ogmante. E dapre sa senario la, savedir ki sak bato ki pe vini, pri bizin ogmante. Akoz sa, gouvernman finn vinn avek sa bann sibvansion la. E sibvansion la inn fer ki nou blok pri de sa bann prodwi la pandan 18 mwa. Ena plis ki 300 mark de prodwi konserne par sa, ena set kategori. Les mo mansionn ou, ena canned fish, canned tomatoes, fromaz, delwil komestib, diber, dile, apre bann grin sek. A tit dexanp, ena sertenn bann mark dile ki tre konsome a Moris. San sibvansion, sa dile la, zordi, sipoze vann 249 roupi 50. Avek sibvansion, akoz gouvernman finn sibvansionn sa prodwi la, li pe vann 208 roupi 50. Parey pou delwil. Delwil san sibvansion, zordi, enn delwil sunflower, 1 lit, sipoze vann 100 roupi 22, e konsomater pe pey sa 56 roupi 19. Alor, ou trouve ki zefor le gouvernman pe fer pou pa pas sa bann ogmantasion la a bann konsomater. Sa bann mezir la, li pou aplikab ziska zin, e kouma zot kone, le bidze pe vini. Premie etap Housing and Population Census 2022 demare dan de zour. Li konsist a resansman nasional de tou bann batiman de nou repiblik, e apartir dimans, anviron 1600 ofisie depi Statistics Mauritius ki pou al dan diferan rezion pei, zot pou kolekte bann linformasion, e dan de mwa anviron, an zwiye, pou ena resansman lapopilasion. Bann done ki obtenir pou itilize pou laplanifikasion. E a 48 er komansman Housing Census, bann ofisie Statistics Mauritius pe konplet bann dernie verifikasion. Migan Pounapanaken donn nou bann detay. Dan biro Statistics Mauritius dan Port-Louis, sa bann anplwaye la pe pofinn bann dernie detay avan resansman ki pe koumanse dimans. Pou sa lexersis nasional la, pou servi bann tablet afin ki rekeyir bann informasion lor bann batiman rezidansiel ou komersial nou repiblik. Enn aplikasion finn spesialman devlope pou optimiz letan ki rekeyir bann done. Lanket lor bann batiman pou fer pandan mwa me, li pou nesesit deplwaman 1600 ofisie lor terin. Pou resansman popilasion, lexersis la finn prevwar an zwiye ek pou mobiliz 8000 dimoun. Resansman nou fer sak 10 an dan Moris, ki li Housing ouswa Population Census, se lasel okazion kot nou pe kolekte ransegnman lor tou le personn, tou le batiman di pei. E la, nou pou gagn bann ransegnman tre inportan pou laplanifikasion, ki kalite lakaz ena, ki bann fasilite ena, ouswa ki bann fasilite ki bizin. Dernie resansman remont a 2011. Pou lanket ki pe fer, bann resanser pou vinn kot ou pandan wikenn ouswa tanto dan bann zour lasemenn. Bann informasion ki rekeyir pou res strikteman konfidansiel. Tou sa bann ofisie la, zot pret serman ki zot pou gard tou bann ransegnman konfidansiel, e bann dimoun pa bizin per pou donn bann ransegnman, parski zot proteze par lalwa statistik. Tou bann ofisie ki pou pase, zot bizin enn kart idantite avek zot pou rasir zot ki sa bann dimoun la, zot otorize a kolekte bann ransegnman opre de bann menaz ouswa bann sef dantrepriz. Pou sa nouvo resansman la, bann anplwaye Statistics Mauritius kapav kont lor soutien enn lekip Komision Ekonomik pou Lafrik depi Nasion Zini. Bann rezilta sa bann lanket la ki fer sak 10 an pou kone disi oktob. Nou koz lasante asterla, se enn premier dan Losean Indien apartir mwa prosin, apartir mwa septam plito. Bann zanfan ki finn ne sourd, zot pou kapav fer loperasion ki apel inplan kokleer dan Moris. Sa loperasion la pou posib apartir septam. Nou bann dokter, zot an formasion sou sipervizion Profeser Ravi Ramalingam, ENT and Head and Neck Surgeon. Reportaz. This girl was famous, but hidden. At school, she had many friends. Sourd de nesans, Nela, ki ena 15 an, finn fer enn operasion an Frans e li finn fer enn inplan kokleer kelke zane de sela. Enn operasion ki finn kout so fami 2 milion roupi. Li kapav aster koze ek swiv enn skolarite normal. Bizin kone ki enn inplan kokleer, li enn laparey ki plase dan lorey intern avek enn parti extern resarzab. Selon Dokter Ravi Ramalingam, Moris ena bann konpetans ek infrastriktir neseser pou propoz bann intervansion parey. Cochlear implants are done for children who are born deaf. Bann inplan kokleer finn fer pou bann zanfan ki finn ne sourd ek bann dimoun ki soufer surdite profond e ki zot pa ede par bann sirurzi ek bann aparey oditif. Li kiksoz ki nou esper introdwir tre vit avek sipor bann lotorite morisien ek bann spesialis ENT ki deza ena bann konpetans ek fer enn bon travay. Got trained doctors, trained nursing staff. Bann medsin morisien, zot aktielman an formasion pou kapav efektie bann operasion parey. Avek sa teknolozi la, avek sa revolision la, sa bann zanfan la, kan zot ne, si nou resi gagn zot bien tipti, nou fer sa loperasion cochlear implant avek zot, sa bann zanfan la tann bien. E si nou fer sa avan 2 an, 3 an, si zot tann bien, zot pou koze osi normal. Savedir, sa bann zanfan ki normalman ti vinn otreman kapab, se enn bann zanfan ki kapav amenn enn lavi normal, parey kouma tou dimoun. Nou pe trouve ki nou pe gagn expertiz etranze e benediksion di minister, nou pe ena enn nouvo, enn impetus pou bouz de lavan. Kan kikenn al deor, li 1 mwa, 2 mwa, tandis si li fer li isi, li ena boukou lavantaz ki li dan so fami e li gagn enn meyer reabilitasion. Enn operasion ki pou permet a bann zanfan ek bann paran amorti inpe bann fre. Moris pe pozisionn li osi kouma enn referans an swin oditif. Enn reportaz signe Candy Emangra. Rapor National Wage Consultative Council pou pibliye an 2023. Selon minis Travay Soodesh Callichurn, introdiksion saler minimum finn permet kree lanplwa, me osi prezerv lanplwa. Sekter prive finn osi benefisie de sa Special Allowance MRA, enn mezir ki finn kout 260 milion roupi pou lane 2021 e ki finn sirtou permet soulaz 33 fami morisienn. Sa reportaz la konsakre an mars lafet travay ki pou selebre an sa dimans la. Rankont aswar avek de madam kourazez ki benefisie azordi enn saler desan akoz finn bien amelior zot kalite lavi. Bann detay avek Vidima Simoron e komante par Ria Rambudjan. Fer asterla 10 an depi ki Saraswati li travay kouma cleaner dan so lekol. Li ti ape atann avek bel inpasians enn ogmantasion salaryal. Azordi, li bien zwaye. Sa saler minimum ki nou'nn gagne la, nou remersi gouvernman. Sa mo kapav dir li'nn sov nou. Bien, inn ed nou, parski 1500 roupi, Li pa ti enn larzan pou nou viv. Selman, dan leka, nou ti bizin travay, parski zame nou'nn travay ki nou'nn gagn enn lokal, enn sick leave. Zame inn pey nou. Be mo kapav dir, ler gouvernman inn met nou ladan, li'nn pran sa an me, be la, mo kapav dir, wi, nou konze apou, kan nou bizin nou konze, nou gagne. Parey kouma li, Claudette osi travay kouma cleaner ek li ti pe gagn enn lapey 1500 roupi par mwa pandan pre 7 bann ane. Depi ki saler minimum finn rant an viger, le 1er zanvie 2018, so lavi finn sanze. Sa saler 1500 roupi la, kan nou finn gagne, vreman nou ti pe gagn sa larzan la zis pou ed nou zanfan ti pe pou al lekol. Nou pa ti pe kapav fer plis ki sa, me nou ti ena bann fami ti pe ed nou. Nou'nn resi gagn sa lapey saler minimal la. Lerla nou'nn kapav al delavan, nou'nn kapav soutenir nou bann zanfan. Saler minimum finn permet kre bann nouvo travay, me osi prezerv sertin travay, ki li dan sekter piblik ouswa prive. Li konsern osi sertin travayer a tan parsiel. Bann rapor la demontre ena plis de personn ki integre le marse di travay, sirtou bann madam, e bann lantrepriz osi pa'nn afekte ditou par lintrodiksion saler minimum, parski ti ena enn krint ki si nou introdwir saler minimum, dimoun pou perdi travay. Non, li pa finn le ka. Saler minimum, li, dapre lalwa, li et revi sak 5 an. Alor, prosin exersis, se an 2023. Dapre katriem rapor lor linpak mizanev saler minimum nasional, bann inegalite salaryal finn diminie dan pei, ek sa finn permet enn ameliorasion nivo de vi bann menaz. Enn mezir gouvernmantal akot Mauritius Revenue Authority finn osi kontribie. Sou le special allowance, lobzektif, se garanti enn sertin montan saler sak mwa a bann anplwaye. Aktielman, le minimum wage, li a 10 575 roupi sak mwa. Sou le special allowance, nou pey enn montan de 500 roupi adisionel, de fason a se ki le montan, le guaranteed monthly income pou bann anplwaye, li vinn a 11 075. Pandan lane kalandriye 2021, la MRA inn pey 33 000 anplwaye le special allowance pou enn montan total de 260 milion de roupi. Bizin kone ki si ou pa respekte peyman saler minimum nasional, li enn deli sou seksion 22 National Minimum Wage Consultative Council Act 2016 ek li kapav antrenn enn lamann 50 000 roupi. Nou koz ipism, asterla lantrennman finn repran gramatin dan Champ de Mars anba sipervizion Horse Racing Division. Bann demars pou kapav repran training matinal finn fer par HRD apre ki finn ena enn reynion avek inpe antrener yer. Finn pran kont lasante ek bienet bann seval, laspe finansie de sa bann loperasion la pou pran an sarz par Horse Racing Division. Rajiv Gumpert. Bann antrener, zokey, palfrenie ek ofisiel Horse Racing Division finn met lame alapat pou menn a bon por bann operasion dan lantrennman sa vandredi gramatin la. Zedi aswar, HRD ti dayer anons repriz lantrennman. Linstans ti'nn gagn lotorizasion Minister Ter ek Lozman pou itiliz lapis. Lasante ek bienet seval avan tou. This morning, nearly 180 horses worked on Gramatin, preske 180 seval finn travay. Nou finn gagn enn tre bon soutien de plizier kolaborater. Dayer, bann palfrenie finn bien ed nou dan bann operasion. Nou remersi zot ek nou swete ki sa kolaborasion la kontigne de pli bel. HRD pou retourn Champ de Mars lor de bann exersis lantrennman dan gramatin. To supervise the exercise of their horses. Enn animal frazil, li inportan pou seval travay. Dayer, repriz zordi gramatin, apre interipsion zedi, finn enn soulazman pou bann diferan akter lemond ipik, alinstar lantrener Pravin Nagadou. Wi, enn seval, se enn atlet ki finn fer pou gagn plin kours an konpetision e zot gagn manze bien, bien ris, bien vitaminn. E se sa, bizin tir zot lematin, manz zot, fer zot lantrennman. Se matin mem, apre lantrennman, tou bann seval ti bien, bien, bien happy. E mo panse sa finn fer zot boukou dibien. Bann seval pou travay lor enn ritm modere pandan inpe letan, sa ziska ki ariv enn evantiel debi de sezon. Enn paz piblisite asterla. Retour dan sa zournal, enn parti larout dan La Butte finn sede. Sa parti larout la, li asterla inpratikab. Sa problem la finn koz enn are dan fournitir delo ek bann otorite finn al laba pou reget sa problem la. Konstriksion enn batiman prive, li alorizinn de sa problem la ek propriyeter pou resevwar enn notis depi minisipalite Port Louis azordi. Ajagen Rangen ek Kavinta Pessar. Sa parti larout la, li azordi inpratikab. Konstriksion enn batiman prive, se lakoz efondreman de sa larout la. Se matin, Lord Mayor Port Louis finn vizit lelie, li finn souligne ki propriyeter sa batiman ki an konstriksion la pou resevwar enn avi de lapar de lameri. Swit a leskavasion ki inn fer yer, e sa later la inn desann. Inn antrenn bann tiyo CWA e wastewater avek li. Se enn konstriksion prive. Azordi mem, minisipalite Port Louis pou servi enn papie propriyeter e li bizin fer so retaining wall o pli vit posib. Li bizin reinstate semin la osi. Lakoz sa insidan la, bann abitan ti prive de distribision delo. Yer, enn kamion sitern finn mete a zot dispozision. Nou konsian ki ena sertin fami ki pa'nn resevwar delo dan lasware, kapav ena bann clogging inpe dan sertin landrwa, an rezon de sa sitiasion ki ena zedi swar la. Alor, lekip pe travay daraspie, e mo panse ki dan kelke zer, alon dir ki lafournitir delo, li pou totalman retabli pou tout larezion de La Butte. Azordi gramatin, bann lekip Wastewater Management Authority ek Central Water Authority ti osi sir lelie pou efektie bann reparasion e evalie bann dega. Lapolis pe asir enn prezans 24/7 sir plas, lakse a proksimite sa sit la, li interdi. Terragen Limité ki detenir enn kontra prodiksion elektrisite avek Central Electricity Board, CEB, finn aret so prodiksion apartir de sa 29 avril, malgre so angazman opre CEB ki al ziska 31 desam 2022. CEB afirm ki li finn konteste ankour sa demann are de bann operasion la e raple ki lafer la li touzour devan zistis. E konsernan fournitir elektrisite, CEB finn pran bann dispozision neseser apre sa desizion Terragen Limited la. Nouvel deor, asterla nou koz lor lager dan Likrenn. Lakapital finn sib de bann frap yer, an plin vizit sekreter zeneral l'ONU Antonio Guterres, enn tantativ imiliasion selon prezidan ikrenien, enn sok pou l'ONU ek bann Etazini finn deblok enn fon exsepsionel 33 miliar dolar ed a Ikrenn yer. Azordi se 65em zour linvazion ris dan Likrenn. Nouvel letan asterla, sitiasion zeneral, ena enn feb dorsal lor nou rezion, lesiel pou degaze pandan lanwit, tanperatir pou ant 18 ek 20 degre lor ter, ek 22 ek 24 lor bann lakot. Botan demin, pou ena inpe devlopman niaz lor parti wes lil dan lapremidi. Tanperatir pe varye ant 25 ek 28 degre lor plato ek ant 30 ek 32 degre lor litoral. Divan les, nordes, 10 a 20 kilomet par er, lamer pou azite, bann vag lord 2 met 50 pou ena sorti an ot mer dekonseye demin. Pou ena enn eklips parsiel soley demin. Leklips pe koumans 22h45 demin swar ek pou terminn 2h37 dimans gramatin. Sa eklips la napa pou vizib dan Moris. Mare pou ot demin minwi 27 ek 13h05, li pou ba 18h43 ek demin 7h04. Soley pou leve demin 6h25, kouse soley 17h48. Sa zournal la fini isi. Madam, misie, bonswar, bonn sware e bon wikenn.